mu basoyo babaye. A Kenyan necklace. Shuka. Shuka tumuombe Mungu wetu. Njugo cha lero is Gratitude Wednesday. Gratitude Wednesday nekero togo chagaiga twasaba Nyasaye atokonye ondo bwateme chando abantu mbaromaite batamanyeti na amasaba namaya ono twaranga imichandire maengencha abantu bakole ebintu mbuya tuacha twarasaba on Wednesday nabokonyora twakonyire few people nchurero tusabe ikansa agaiga bigie kerogo nteme chandeli yawo tagete Nyasaye agokonya tuchaka amasabo ono lero nili tukuli ogosaba abantu bande bakagete nk'abantu bande go bari very lucky nga nyalebe gale bahati abate bahati ngia sana bahati teyo iska uikoge ndoro si bahati ina yebe uko endo nyirigi bahati teyo bosayigo muntu turi konyora bahati nyebintu bikobera ngabono ole bahati ngambegete gechagetieke ombegete bahati inde bahati mbegete necklace ye kende ngeyo kere bahati na ene birole bitali ngambe begete asiginche bahati ebirole bingende tenka bigora. There is nothing like luck oko endo chukuriye luck ya yebye ko monyene andekero mugocha like my page nyetura like page ye like koranche onige ntabanta bange twanchete egento gekoroku ina peace ekero konyore nkoro yao etumugete etabwati mechandende menge ore truthfully peaceful ayetubwati kintu ikonya gukwachi stress ekogero nywa maliogo obwate ina peace within you ayetubwati manga nakunya gukwa kuburi chitoro. That's what we are looking for. But for you to get inner peace uikora aenda Nyasaye uchikora asaba tocha Nyasaye kwanya siko enda Nyasaye omotenga ki Nyasaye ga kinge nkoro yobwanchani onye no bwanchani otabwati oikaranse igote yo monenone inkyotagete kwanya kwenda Nyasaye otebi Nyasaye nga monene Nyasaye ne ingento gete intagete ngoikaranse oli kwa ibolinga ki ngento kintagete talinge bintu bikokobera ese bahati oikaranza kwe bolinga inkira kinintagete kwalike bintu biri kwamenya ko ire karamu neli sakara kwanya go check kwate Nyasaye gento gete Nyasaye nkonye nyole balance Nyasaye nkonye inkole bintu in moderation Nyasaye nkonye manyinga intagete kogenda. You have time to pray ndugera gikoro kumuna yoga so muntu oko endukirere bweka ondeta iyo orayo bweko ogokole ibintu byayo bweko ondeta iyo ole quiet wakole bisaisi wa stretch ayebweka kwanye kubuli Nyasaye nganga Nyasaye ole nande Nyasaye nabagugochera kwetera sabantu Nyasaye nabagugochera kurwasa abantu bamino kwani by the way mwankwani ande nte munyi wete mugocha mwandigere busayigo mwante nga mwanyi wete no le persistent egento keliota etukuru Nyasaye ngocho oli kwenyo Nyasaye kile litukumuna kilikuwa bokire ngara Nyasaye ngento gete ntagete ngento kyuta ite Nyasaye gokonye no kimanyete no kimanyete ngento kilike guchandite kabisa otebi Nyasaye Nyasaye nga chinguru nchake byasara Nyasaye nga chinguru nyome Nyasaye nga chinguru nkini abana bane Nyasaye nga chinguru ngende ndikiyo chisemi ngende ngumbu gusabole Nyasaye chibese aye nole gali asukwe ikiro moyo igwete ngabono yikire ngoli kabisa igwete buno muntu yagotera
Ni jambo gani limefika mwisho? Turangire Nyasaye. Nyasaye agusugurukire ne litatise liliao. Elitaliao liikire lyo mwelio. Tu basakolera. Nyasaye umutetezi ino ale. Elitaliao ndireikerwa. Tu basakolera. Omopo mnyaji mwema naro. Nyasaye trimbuka. Inchu mkorora asobo mabwane. Jehova kora nche inchuo. Indio mweli kwa rangiriti Nyasaye atrimbuka. Nkikirige kuchande tole insepi. Otaitenga Nyasaye ngonekanere. Nyasaye nyonekanie ni kuone. What is troubling you right now? Oroche na mambibu wacha gokia. Oroche na school fees yetingo cha konyora. Nkikige kuchandete. Mwenye bantatarole. Kwanye kutebi Nyasaye. Nyasaye nga yole. Nondega aye nga yole. Ebintu biri invisible tatebi ondi bwensi kwanye ko bitebi Nyasaye asomo yo olike. Webo olinga kinginto kitagete kurwase Nyasaye. Olike ebintu biri bitali kororekana. Omanyeta ibweka. Ondata manyeti. No birige tasegete kwanye ko ba curious nangaki. Ngaki abantu bande babwate ebintu. Ayota bwati. Kwanye kwebo olinki ko garanchenta bwati oboguma muno boli penya bwate. Ngiye ko randa bwati uli muno uli bwakerubo. Nchu Nyasaye. Mshitokwane komo. Nyasaye nga yole. Nyasaye nga yole. Ntaite nkwane naye. Onye konyuwete Nyasaye. Ninde nokogani. Nkwane naye Nyasaye. Ali asole nga yole Nyasaye nkwane naye. Chando yana. Okogani kwane ntaite nkwane naye. Nga yole onyuwete Nyasaye. Take a risk. Unoleiga. Inchuo nga yole nkwane naye. Igwete. Nanyeroche. Nando chubuguma bwane. Mupango kimone nono bwate. Kwanye kubuli omane nakwane naye. Igwete. Inkiye kogerora asore. Nuno kweligereri. Omupango Nyasaye noro lyasole. Obugoletie bitina, obugoletie ndamwamu, obugoletie omana, obugoletie oboliri. Igiye kogera utaranyo likyo tete korora. Abakule bachire. Ayole moyo. Togi Nyasaye. Abande nkolera bale. Mbama yitimina bawo chakoragera mami. Aye nkyota rwakire Nyasaye mbiya mono. Abandi nyegitali bale. Mbama yitiko sembe cheba gwene. Aye mbu yole biya. Nkyota ragotogera Nyasaye. Abandi basireti emirimo yabo. Aye nobwate emirimo. Nkyota ragotogera Nyasaye. Eboli etene na ebyeka bweboli ngaki. Nkiyeko rotali gotogi Nyasaye. Eboli otogi Nyasaye. No maite enkoro yao nere ime obo maene bwao. Ngoto yori Nyasaye. Unole igonkora to yori Nyasaye noro chengo smile biyiga mbegetaga chaget kane amasikio na ateneni neke wago nimbegete bintoga nimbegete chirasta unole tukuza Mungu tu. Tukuza Yesu unole tari Yesu mwenere. Tukuza Yesu tu. Nkwendo oli kwali kwelige liekerero kwate Nyasaye mbiya mono ndebiya. Nyasaye mbiya mono kwambokiri. Nanche bono mbwate gali ane nkaranstega na hande michando nereri gose. Nyasaye mbiya mono. Numa itaso mupango Nyasaye akubwaterete no agotwalirete kwanya kwikaranza nere oboli Nyasaye. Omone none destination ya nereri. No begete destination ya. Destination ya nereri.
waeteire amakong'u ayande aragochande Nyasaye bwekomanyete lakini togi Nyasaye tomaetio emechande indie gochakoera Nyasaye nero maite destination yao onde tayo mayete gutatiga Nyasaye bweka Nyasaye bwekomanyete iswaeteire are you kind nore kind ngokonyora abantu bande kero kwanyorire gento do you share no menye to bore simple ogo appreciate Nyasaye agokoleire to basa koira na maega togi Nyasaye in whatever circumstances you are Ayubu gagenderete ko kwakira Nyasaye yamono in his problems ayego konyora imechando kweba gosaba ndi gwasabe to moeli tiga koira na maega onye gotaito be successful togi Nyasaye abantu batebire nga togo chakoenda ande morame Yesu inga Nyasaye ule omuntu okwere kwa bolinga Nyasaye nga ikwale kero mama ali gokwa nga ikwalenge ogwenete lina lyo wenderete otogi Nyasaye na lyo ranyore growth togo kina tenena lyoka ogendere gosaba Yesu you have to thank God for your life Naomi every day unole imoka kreituko mama tukuze Mungu tu mama tenena togi Nyasaye tukuze Mungu tu Elijah is saying Elijah, you are always my contributor. You are very faithful. Elijah is saying when some people talk about God, they are not trying to sound holier than the rest. It is because they've seen his blessings, experienced his protection, even in their darkest moments of sin, and felt his love when he took them out of situations that they put themselves into without judging them. That is real love. Seek it. Amen, Elijah. Enjoy your mobo. Ebintu na eteire angatindiga igango kwana n'abantu Facebook. Intu n'abantu bali okero okuligire back otenga Nyasaye. Ugwatokonye tugaturusia maruime. Ugatokonya kuminyoka butuko kwenda kunya kuligi birabu nonkora enda tole. Lakini Nyasaye gaki abantu bali koraswa stwali gochia. Abande bakaraswa intu ntwaraswa. Abana bande kero twachita twalinga bake twagachire club abandi baendie gali ba drink and ba drive abandi twagendi kuna abantu bali drunk and drive lakini nto kweti onye tali amabira Nyasaye anga bono tindi myake yanga nanje nakwete abayiseke mbali bachite gaiga New Jersey bachite club oyo bakanywa marumu ntonda akagendie gali bagakwa igotali nga nje nalengo muya asenge njama abira Nyasaye ebintu mbire nkuligire back natenga Nyasaye okangiyora korwa salia kabe very passionate wakira Nyasaye biamono. It is because of the love of God that we are where we are. Passion kabe passionate na gosaba kabe passionate na utwara li chinsa na Nyasaye nande egento Elijah tebaga igana keko ranko batengo nye namaru ninywete nye nebirabu ni kene bibe mbiyo ntara akore binge ninkolete lakini talinga ando muyande nkeroche nganche bono de successful ebibe twins bingo koratole ebibe awo lakini kerogo cha Nyasaye wate Nyasaye ngagaki inyabere because ebuko egoteba nga kero omonto okolire ebibe ondete yora chega igato teingere tanya gokora bibi twins bingo koratole ebibe lakini kerogo akolire ebibe bikwenda kwangama liryo kwara Nyasaye na lyago koletera chisemi chago tebina ngaki peni kurero nabono lina naro repost ina Nyasaye antenaki peni tali ondo ntebeti mwanya bantu ira Wednesday libeli tukolyogo akira Nyasaye biamono. We are not successful because of luck. We are not successful because we found nga tokonyora ebintu bire lucky. You have to be intentional. We kocha ake gosaba. You have to have time with God.
abantu bali mu bwate family. For me, I have been praying with my children every day. Na aliko saba 9 p.m. squeeze abana ba change the schedule. Unoro cha abantu batengeli ni balimo. Ya kero mara wa bayikire n'abana no mugaka to wika amotokoleki to sabe. Be very passionate about Nyasaye. Otwara a relationship na Nyasaye. Be very consistent. Consistency is very, very important. Tali ngogo sabalimo gwatega ikaransa abantu bao na mukao no mugako na abana bao ikaransa sabe every day consistently utali korosa. To basa gotiga to kange bintu mbiche biko smile na hande sabana confidence ekero gukwana na tato mino gosekero gukwana na mamu mino tagetegento tolikonya ko wabo sabanya saya with confidence omaite yotagete omaita sota itegochi omaita ikirenga kiao omotenga nyasaye na chakiri biasare byoko nichianga nyasaye nkonye biasare bi succeed ogo sabana confidence toliko sabanga no bwoba tego sabanga no nechitangutangu saba kole confidence kogote confident kogote Nyasaye exactly yotagete. Be clear. Yeah? Be clear nga kinkiyotagete. Vincent miyamono be clear. Kwa bwata abasani abange na bwata abasani gesino embono ni bwata abasani abange. Be clear manya saba mnanga kinyasaye tokonye mnabona DFW nko basabirande abantu bali bari Texas tokirete to iwa mangana ku Texas tebi nyasaye ngaga kinyasaye tokonye state yetu karasabiri state karasabiri kenyoro kiao karasabira abasani bawo chidisco no tu amenyete bono iro cy'abantu bandi baga kucicuba bagakwa kwarare ekimu edisco kwa tengete na konye kimu timanye tiyo besh what you mean by konye kimu. But that you can explain to me. I don't know what that really means. Yeah. Sabere state yao. Sabere bagusi toke yenda mwamu. Sabere abana ba mino. Communicate to your friends that you are praying. And you know what? Umondora ikaranse ga igako nga inengere tabu at temptations. Umondora ikaranse agote ingere tabu at struggles. Ohitali mwanya bantu. We are human beings. We get tempted with different things. We fall into different things, circumstances, even to in fact, what was I thinking? Go to God and just repent and say, God, help us. At that time with God. Don't think that we are perfect people out here. A motivator a you can motivate yourself namasabo. A motivator a and above all. Abantu tigaba tuwaru kwaberana umuntu nabago kogechi pibuna kogechi umusacho nabago kogechi na kogechi umwana nabago kogechi na kogechi abantu bali tuanjete mono utuliraisi sana kobabera lakini we need prayers chugo sabanga gakinya sai nkonye ngabere Vincent nkonye nyasaye nyabere Yobesh nyasaye nkonye ngabere Nyarebe. We need to forgive one another kero tuakolere ibintu bitali ebironge. We need prayers. We need to pray all the time. Temptations injiro rochigo chana ina iwako mimnanga ne nga yaru. Kwa maga ngonde na ndora onde na iwa. Orocho montago slide inbox ya ona maite nga emuka bande ogote nga high bay. Ono garo chingu musubati yoga kinya konyora onde igubuya. Nere na bwate mukae eliye kuru ku temptations. Saba temptations are there. Kero chigo cha to basa kwe karanga enchigo cha ko tempt. Beko gotera buno koiga otebe nga nyasaye ga ki guide me nyasaye nkonye chitabye chimbwate ne chimbe na ndo muntu gote ingere tabwate tabimbe oyino muntu gokongaina omo raivye kanisa omo pastor aba chief father people get tempted omuntu akongaina ingere tabwate bibe binde they are lying kwarere always pray. Always pray. Every Wednesday I come here to remind people, and I'll be doing this every Wednesday when I can. Thank God. Saba, don't take prayers for granted. Tika kuganya kere yendo kia bere nga nalimogo saba. Tika kuganya kere temptations if family go fall apart nalimogo saba. Saba lirimoramu. Saba liribinto bigo fall apart. Saba aftermath. Teko kanyekera mangana abeire ngana lya abantu bakorangeli pastor nganchuto sabere karachike pastor ali mwao otebyo umuntu oli kanisa gotenga inchu mwanora atosabira tigako kanya mamu mina kwe pastor mayo chagosaba teko manya tato mina ko manya abantu bamenya go chagosaba
tiga kuganyekera makweli abaire ngana limo gosaba tiga tosabe ne keri bintu biri bya twasaba twese twatanga bono lero inchu tosabe nari turanyare ko babantu barabaya nyasaye utotonge tatatonge tinse by accident beka amatera saba abantu bali muri para ko bwategali beke gali yawo karasaba. You always have to pray and be consistent and God will hear you. Tiabono tosabe kanda siba amache tingireka lero na amasabo kakende gitayi amasaba nyasaye tokumba maiso tosabe omonenye sata tato wakirambia mona asekiombeke kia masase na machuma lero nelituko togo chamo asogo saba amasabo asebali torabaya asebali torababe nyasaye tata togo kobolia ochamo na intu asekiombeke norocho bogmasi bwato ikiri iga Facebook no togo chatuomerana no togo kore bintamo no to kenge kebute geito monene togo gochika na intu nabantu barabanya bibe togo saba monene kero tokumbira naga igunyale ko bana intu omonene no maito kugani kwa kiro monto rase kiombeke no maito kugani kwa ekole ime ya tanyale ko tebikiro monto lakini omonene togo saba banyale ko ros chincha bacha sole elinde banyale ko gotebinga ye destination yawe elinde banyale ko tinga ibatagete gochi omonene ntobwate chitabichu gosaba mone kera abantu bakule kera abantu babwate mechando nali togo saba ndaite to chake ko nara twasaba abantu bali bwate chi family kimwachire nyomba mwarageire saba nabana bawo ikaranza marogoba. There is something about talking to God into abange baito na bakristo no ina Islam go saba bale ros chinsa wasaba nabana bawo monene nyasaye tata to echinguru echirinto tobe komokia na bakonyora ngo kora tuli mirimo awa tutali konyorana lakini natobe ko monene chinyomba chitu nga ichuma butambi nali to gosaba tunyale gosaba ichuma butambi gosonye saa 3 to gosaba buna mwane tusabe saa 3 egento nkeroro gigochakia basama sabo monene kera abantu bagochama monene nyasaye tata abantu mbarega iga barwarete twabasabire banyale ko wendi gukiba wendro monene bainyoli bagwakire mbia mono abande chinyumo cyabo nkibwato bokon abande nkoli bare banyome abande nko mbali no mupango monene bw'okweri ndagire yayo yakira lituko mbachagite byasara elinde batarachaka chifamily cyabo basese niyo monene ko bwamonekero bagocha naye kero bagocha kukwana naye bamanyite kibago kwana naye bare clear naboko baegente kikwa ebirengere libi nabagocha kwebanga abantu batamayite asibagocha abantu batamayite kibatagete mbali kunyara kogenda asitata nyasaye kumusabe kibatagete monene toye chisemi tumanye kitutagete clearly kero muna toko enda stata ustoka enda simama mwana gocho te bitata I want this mama I want this tocha soro monene to sabobu maene ase ebinto biritole meire irindo nyali goto merabwa storo monene omonene ebinto mbiroto kutwa kwandre gostoko kwana to kora bitali ebi ya sore no birocho monene tochike monene o tocha story to ikaranse naye unyali goto achinchira chire chindonge omonene abantu mbaroro bacandegete bona ase chinyomba cyabo kubwatakana abandi mbabwati ndagira abandi mbabwati rent abandi mbabwati school fees omonene abantu bachake ko twara chinsa naye kero bagusabire nabo gukwana na barabu banyale koronyole birengere likorwa seme chandiri babwate nahandi kwa baletera abantu amarayika gwetera asimwanya abantu inyale kubachenchira chi situation cyabo monene tigatunyure chintakana asikire nsengima abana bali batabwati abayiboli natogo cyamo tubange tutunyale kubakonyo monene tuseseni nabali bale no moyo bwoko monene enderera kubamenta monene kyumbye kyamasasi kya namachuma ntura abantu abange sana togo sabo monene nyale gotobomo no bwanchani ekero togo sigikani ntoba bango uchaka kuramana na gutigana omonene mwanya abantu kwa mutongete abantu bago chameke bute bakwana kero tubwato boko na ritoko ba twayena na liberera tokonye tunyale ko babantu tokuyugwana tokonye tunyale ko nyabantu ko babantu tokolemererani elinde tunyale guchinchu bugumo monene nekera onspia bere buya tunyure ko gwakirambia mono twasabira yonse seretere ya Kristo yo mutorito biamono. Amen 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 beko gotera kwao kila lituko wakire nyasaye yobeshi watebanga amasabon agareta toikaiga ase tolebono tobe buna abaislam ni goturabe mutumono yobeshi let me tell you again toigoro kya abaislam no ena abantu balingo korana barabwa limirimo
aba Islam they stop everything they are doing basaba. Ama chuma, I want to encourage you, most of you. Chaka wasaba na abana baino. In fact, into kereto wasaba minto. Inko tebino mugaka ngalera naye karasaba. Simiane is overheating. That debi my husband nangaki naye karasaba. The reason ngo tebi abunera rasaba abana bayigubunera gusaba Nyasaye. Ganda ke yeri. Ntageta abana bayiguna isenere n'amaite gusaba. Kera cyagete kare karabana baraho ke bagasekire because nje bana litengo saba. Lakini kero tuwa cyagete gusaba as a family. Bono kiro montago take turns. Kiro montago into kiro montago saba litukeri melimo. Umugako saba na saba abana basaba kiro monto onyore turn. Wararuze. Kiro montago onyore turn. Elinda abana banalenga na tata ngo sabali. Elinda abana bamanalenga mama ngo sabali. Na inje ni maite go saba. No ina abana banyora confidence. Wararuze. Go kwana na Nyasaye. Let us practice prayer na gratitude. You don't succeed by luck. You work hard to succeed. Turikoba successful by accident. You plan, oba give into vyao, oliike, obe consistent, omanya konyora success. In fact, you chake go saba, abanta abangi bali successful na abantu ba go saba Nyasaye. Onye go target success, start praying. Make time just for God. Onye ne family ubwate, just pray together. You will see how your home is going to change. Okonyore bintu bigo koendera buya kumi what happened. Everything revolves around prayer. Nyasaye oyo, please like my page and subscribe to my YouTube channel because onekero mugo promote na bakonyera Nyasaye go irenchera na inche ochengo nyole na akorange iri nko egento gekekera Nyasaye nsese ni Facebook wamangana naro mo kwanga ko like chi page cheito ekero to go sese ni guna sese ni guna e wa sese ni when things smile for me na ebono bigo go smile kwarode na bongo korutera gento gekengo tenga kikwa like page na inche nganyora chibese ko Facebook yo maitengo toyere chibese kero kunya ko ni binta Facebook onyole na rosiri bese nke igo na yenko rutere na incho ndandutere na inje no ndo ko ndutera yasaba seseni. Please like my page, please subscribe to my YouTube channel, and remember Wednesday neli tukoliogo saba prayer and gratitude. Wednesday otambega togocha tosabe na hale twakire Nyasaye mbiyamo nasi bali batokonyire ase Nyasaye atoikiri anga abandi baito ntoli moyo tocha gukwana ga Facebook Nyasaye oyo.